กากเกมเมอร์สตูดิโอกลับมาต่อกับเกม Metal Gear Rising วันนี้เราจะมาไฟกับเอพิโซดที่ 2ก่อนแรกเราก็เริ่มด่านเลยเอาง่ายๆนะเล่น normal สบายที่สุดนะความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากกองกำลังเดสโปรโดโจมตีพวกเราแล้วก็สังหารประธานาธิบดีของแอฟริกันไปและเราก็ถูกสังหารโดยจัสตินแซมซึ่งทำให้แขนเราขาดข้างหนึ่งและตาบอดอีกข้างหนึ่งซึ่งเราก็ไม่มีปัญหาจากการรักษาของด็อกเตอร์เราจึงได้ร่างกายใหม่ขึ้นมาสุดยอดเครื่องจักรสังหารได้สังหาร How is it, Ryder? So far, so good. I've got a clean แต่ร่างกายก็ยังซ่อมแซมไม่เสร็จ A direct feed to your optic nerve. Yes, I should hope so, huh? I mean, how does it feel to fly like a bird? Like a bird strapped to a remote control rocket. We will get you in safely, Tovarich. Just ซึ่ง relax ภารกิจของเราตอนนี้เราจะมาบุกที่รัสเซียคู่ปรับเก่าของ USA Can you hear me, Ryder? ซึ่งเรามีหน้าที่เพื่อมาจับเป็นประธานาธิบดีของรัสเซียซึ่งปัญหาก็คือกองกำลังของเดสเปอรันโดก็อยู่ที่นี่ด้วยมันหมายความว่ายังไงเราก็ต้องรีบไปดู They're terrorists. I was planning on that anyway. Oh, and their left hands, if you please. Excuse me. ดร.บอกว่าพาเราตัดแขนซ้ายของพวกกิกีมาได้ข้อมูลบางอย่างที่มีประโยชน์ต่อการต่อสู้หรือข้อมูลทางการทหารหรือใช้ในการอัปเกรดก็ได้ I am authorized to offer you upgrades and services in exchange for it. How generous. Ich liebe Kapitalismus. Hätte wohl come down a few years earlier, I would have a Nobel Prize on my shelf. There, I see land. 3 mics out and closing. No activity at the airbase. Looks like we don't need to worry about interceptors. Great. Then we have time for a quick briefing. I know you miss me, Kev, but I've been all over the materials. That's what you said before Montenegro. Look, just humor me, buddy. Objectives, of course, are enter Abkhazia, neutralize the terrorists, and restore the rightful government, or what's left of it anyway. The president and most of the cabinet have been killed, and a military junta's been established. The terrorists brain-jacked all the high-ranking officers, and their cyborgs scattered the rank and file. The few leaders who have survived have no way of openly opposing the new regime. That's why they called us. Andrei Dolzaev, leader of the occupation forces, an extremist linked to both the St. Petersburg massacre of 2015 and last year's terror spree in Georgia. And his arms supplier, none other than Desperado Enforcement LLC. Imani's killers. If we don't stop them here, they could destabilize the entire region. But our more immediate problem is Jetstream Sam. Believe you've met. เย้จัดตินแซมอยู่ที่นี่ Is that nickname? I've got my enhancements this time. He won't be an issue. He may not even be in country, but keep an eye out just in... Oh, sorry. Ready for insertion.เอาละครับพร้อมไฟเอาเข้าภารกิจได้ Ryder, you landed safely, Doc? First, head inland. The waypoint is marked on your Soliton radar. Contact us on codec if you have questions.
How we doing, Courtney? You're looking good on our end. GPS and audio-visual feed coming in fine. Energy consumption? Check. Damage levels? Check. Blood pressure, brain waves, blood sugar? Check, check, check. All this monitoring equipment, I got a better view than if I was standing right next to you. Anyway, I'll be saving all your data automatically anytime something important happens in the field. But contact me anytime you want a manual save. Copy that. Good to hear that hasn't changed with this new body. Yep, the basic system's exactly the same. So, did you want to save? And save complete. Simple, huh? Copy. And glad to hear you're okay after Africa. That ambush was no joke. Tell me about it. 3 armored vehicles should have been plenty for that job. And it would have been against any typical guerrilla force. I keep asking myself, where would an anti-Imani faction get the cash to hire cyborgs? It just doesn't add up. Maybe there's some intel I missed. A lead I should have followed up on. Maybe if I reacted faster, or coordinated better. I don't know. You can't think that way, Courtney. Not in this business. You did everything you could. Put it behind you and move on. You're right. Thanks. Looks like a war zone out here. The palace cleared out quick when Dolzayev's men showed up. The streets got pretty hot after that. We're definitely gonna see a few civilian casualties here. Luckily, it looks like most of them got out of the city before things got bad. They've basically got control of the entire town, and are using the refinery as their HQ. And that's why we're hitting the plant. Keep in mind, those cyborgs are contractors. For most of these guys, this is just a job. In theory, once you eliminate their commanding officer, they should scatter pretty quickly. Oh, วาร์ปมาได้ Bastards are using stealth cable to ambush you. Nice try. มีกี่คน3 จิบครับดาบเราเอาเกียรติเต็มมาแล้วโฉดับไป1แล้วบีโอ้ยไม่ทันดูดเลือดเลยตายกันแล้วHad your fill? With this body, I could take these guys with no eyes. Intel wasn't exaggerating on the cyborg count. Well, you know how fast the tech's been spreading these last few years. That CNT muscle fiber packs the power of a jackhammer into every limb. What enterprising soldier of fortune could resist? And cyborgs are still a human. Real thinking people. Way less risk ไอ้ of มืด collateral บอกว่า damage than your ปืน typical พวกนี้ UAV strike. ทำจากร่างกายมนุษย์ Don't forget the 100% PR angle. ซึ่งหมายความว่า Nations start playing Frankenstein เขา with their กำลัง troops, and the public หรือ goes ว่า nuts. มีกลุ่มนัก PMCs วิทยาศาสตร์ on the บาง other อย่าง hand, are off the ethical น radar. ำร่างกายมนุษย์สร้างเป็นกองทัพ Yeah. โครน หรือว่ากองทัพไซบอร์กขึ้นมา PMCs in official death ซึ่งมี tolls. สถานภาพไม่ต่างกับพวกแฟรงเกนสไต SOP น์ out of the picture. Private พ militaries ลังม needed หา a new ศาล age on the คล่อง market. แคล่วในบางครั้ง We got it. แล้วก็ฉลาด In a ทุก way, ตัวถูกลงโปร cyborgs แกร are มเอาไว้ just SOP troops by another name, only all เพื่อกำจัด muscled up and คนแปล less กหน้าโดยเฉพาะ predictable. But it makes you wonder, where'd Desperado find these guys? I'm not complaining. They're like walking vending machines. Right. Vending machines full of blood. Easy there, Dracula. Like I said, they're still people. People who terrorize and take innocent lives for money. They sowed their fate when they took this job. I'm just the Reaper. Damn. It's a bit cold, Raiden. Even for you. Anyway, his school. Let's get to work. Time to increase the peace. Right. ต่อเรื่องต่อเฮ้ยรีบไป Raiden, this is Boris. Give me your status. Looks clear. No one in sight. Good. Let's recap the route you will take. As I said,
The enemy's HQ is in the refinery along the coastline. Dolzaev has been spotted there using satellite photography. Also on site, Mistral, a desperado captain. So I go through the city, โอ้ที่ cross นี่มี the หัวห bridge น้า into ของ the พวก old เอสโป town, ลันโดก็คื then อ head มิ down ส to ตรา the rear of the refinery. เป็นหุ่นยนต์ Still, ผู้หญิง I think they anticipate us. They will probably have a grand reception awaiting you at the old city. Do not let your guard down. เฉียตกHostiles in the lower corridor, I see. Try to flank them, or approach from behind. อ๋อสั่งให้เสียบแบบเงียบๆจัดไปเสียบจากด้านบนแล้วทำหมูสับรสไส้บอก Excellent, Raiden. โอ้โหอยู่กันเต็มมิดเลย Raiden, take that main thoroughfare. You can use augment mode to see where the enemy is located. Your body analyzes radar and IR data to construct your AR display. Some civilians are still in the city. That is not good.ต้องไปโจ๊ะแบบเงียบๆเฮียไม่เห็นกูมึงอยู่เลยสัตว์อยู่ข้างบนนู้นเฮียมันยิงตัวประกันตายสัตว์หมดละต่องานได้โดมันจะมาอยู่แถวนี้เฮียตายเลยมึงฟันมึงก็ไม่ขุดนั่นมันตัวเฮียติดปืนไอ้สัตว์ไม่ถกไปหาสุขภาพกูสักขับชนกูเลยอ้าวหายไปไหนเอากระดูกมานี่เติมเลือด Very good, Raiden. Now, keep heading for refinery. หลายคนอาจสงสัยว่าไอ้เฮียมึงใช้ดาบอะไรวะจ้วะตายจ้วะเดียวตายคือตอนต้นอะเราใช้ดาบตามเรื่องแต่ว่าอัปเกรดเต็มแล้วแต่ตอนนี้ผมใช้ดาบของแกลลี่ฟ็อกเบดก็คือดาบตำนานของซีรีส์เมทัลเกียร์โซลิดเป็นดาบของอาจารย์เราแกลลี่ฟ็อกหรือนินจาไซบอร์กตัวแรกซึ่งเป็นดาบที่แรงสุดในเกมราคาในเกมก็ประมาณ 220,000 ล้านจะไม่ได้แล้ว
แต่คือถ้าอัปเกรดเต็มแล้วฟันทะลุเกาะยิงมาเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยเหยียบเต็มแร่แม่งเลยไอ้แย่ติดปืนThey have erected an electromagnetic barricade. Maybe expecting UG or cyborg attack, huh? เฮ้ยทำไมมันหมุนอย่างงี้วะบั๊กเปล่าอะไม่สนอะกูเอาตามเรื่องเขาว่าGreetings, cyborg. ใครสัตว์ Show yourself. มันร้อนหลังเราเกือบไปครับเกือบไปถ้าช้าอีกหน่อยครับลิเดียนนี่สกินเฮดแน่โอ้นั่นมันหมาเหล็ก And you are? มึงเป็นไผ I am IF prototype. ตู้คือหมาเหล็กรุ่นเวอร์ชั่นแรก IF prototype. ซึ่ง Interface ถูกออก prototype. คำสั่งมา All เพื่อกำจัด autonomous มึงโดยเฉพาะ feature high-level onboard artificial intelligence. An additional prototype interface enables verbal communication. I possess an intellect far beyond human reckoning. You don't say. Okay then. โอ What's เค the มึงคิด meaning เป็น of ใช่ไหม life? Why are we เลย here? มึงมาทำอะไรตรงนี้ I am here to โอ้ kill โห you. มันจะมาเพื่อกระซวกเราเฉพาะ That's it? Pretty simple thinking for such a mighty intellect. I may analyze orders, but I may not เอา disobey ละ them. ได้ไฟต่อ Should แน่ I disobey a direct order, my memory would be wiped. I must destroy you. What good is an intellect if you can't use it? Your taunting is pointless. Exterminate! เฮ้ยลงมาDomination complete. จัดเต็มกูเลยสัตว์เปลี่ยนอาวุธก่อนต้องใช้ระเบิดไฟฟ้าแสนโวลต์โอ้ยให้กูตั้งหลักเลยเฮียมึงเอาคอนคูไปแดก Uses all of his tools. Backup required. นั่นไงหอนเล็กกี้มาแล้วกี้มาเยอะและตายง่ายAll this violence civilized.
ลงมาไอ้หมาเหล็กเอาคอนคูไปแดกโอ้โหจัดเต็มเรียกตัวอะไรมาอีกงั้นแย่ติดปืนอีกมาเยอะตายง่ายเหมือนกันสภาพไม่ต่างกับพี่เอาไปแดกแหวกแร่ให้หมดทำลาบเหล็กครับใส่บอกชอบจับเต็มเก่งแค่ไหนกูจับเต็มเก่งแค่ไหนกูจับเต็มของกูคืนแล้วเยี่ยมมาแร่มามึงอย่าคิดว่าแน่ถ้ากูจะคิดจะแร่มาแร่หมาทำลาบโอ้ใช้เป็นแฮมหมาไปก่อนไม่ค่อยเละ3 ตัวสุดท้ายออกเลข4775จำไว้3 ตัวสุดท้ายออก4775 What would an AI know about freedom? หมาใบหวยได้สวัสดีเฮ้ยมีรีบตายดิงวดแม่งจะออกเลขอะไรอีกสัตว์โอ้เอารูปนุชไปแดกเหี้ยความไม่ไปงานเกวียนละอ้าวแดกคนละเล่มดอกเอาลูกบูเบอรี่มาเหี้ยละมาเยอะไปไหมเอาวิ่งไปวิ่งเอาเหี้ยตกโอ้ถุยเริ่มใหม่สัตว์เยอะไปละเอาใหม่ครับ We are the champion forever เฮียกูจะตกแล้วโอ้โมขึ้นมาได้อยู่วิ่งต่อไปครับบอลให้ไกลวิ่งให้ถึงมากี่คันเอาระเบิดปิกาจูไปแดงไม่โดนลูก2ก็ไม่โดนลูก3ก็ไม่โดนเอาดีๆลูก4โดนละลงมาเนี่ยแรงขึ้นบินต่อเครื่องบินหันฉลองตุจีนThe enemy's got vehicles using that route. It's too far on foot and too heavily guarded. Stick with the plan and make your way through the old city. เนื่องจากตัวกับผมมีเวลาไม่มากนะครับก็อีพิโซด 2ก็ขอพักไปอีกเครื่องหนึ่งนะแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็จะตามมาให้หลังเจอกันใหม่นะครับ